ora! Ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e, tāiki e! Mōrena e te hoa, kei te pēhea koe i tēnei rangi? Kei te harikoa ahau. Kei te mauri tau ahau. He aha tērā e Hura? He raukura tēnei. Ki ētahi, he rau aroha. He tohu o te rangimārie. R, r, rangimārie. R, R, Raukura! Ka pai e Pī! A, E, I, O, U! He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko R, R, R! Ko te pū o te rā! Ko te ara pū Māori! Hā, ka whai! Ko R te pū o te rā! Ko Rongo te atua o te rangimārie. R, r, rongo. R, r, rangimārie. Ka pai Pītau, me rapu tātou i ngā raukura. Te ataahua hoki. Umm, nāku tēnei. Kāo e Pipi, i kitea tuatahitia e au. Engari, i tae tuatahi mai au ki te tiki. Kāo, kei te pirangi au ki te raukura nei. Hā, auē! Kua tutū te puehu i waenga i ngā kōtiro. Waiwai, tamariki mā, me puta rānei ki waho? Aww. Kei te āmaimai ahau e Hura. Kei te pai Pītau. Mā Waropai tātou e āwhina. Ko Waropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro, haere, haere mai. Tēnā kōrua e tama mā. Kia ora Waropai. Oh, kai hea ngā kōtiro? Arā, Tītoki! Ā, arā a Pipi! Ka tutū te puehu e waro, me te aha, kua noho tahanga a Pipi, kua noho tahanga hoki a Tītoki. Ā, he wā tōna ka pērā, ā, ka pai te noho tahanga. me te whakatā ki ētahi. He rautaki e pai ake ai ō kare ā-roto. Ka pai hoki te wānanga me te kōrero, kua hui tahi tātou ki taku kāinga. Kia ora Waropai. Umm. Tēnā tātou, he aha te mate kōtiro mā? Ka, i, i, ka. Ū, ū, taihoa. Hā ki roto, hā ki waho. Wī, i kite koe i tērā, me hā, ngātahi tātou, he momo rongoā. Hā ki roto, hā ki waho. R, r, rongoā! R, r, roto! He aha tāu e rongo nā e Pipi? Me titiro ki te mahere nei. Hmm. Hmm. He ōrite te ngao o Pipi ki tēhea kanohi? Ka tata riri ahau. Engari, ko te hōhā tāku e rongo nei ināianei. Kei te pouri pea a Tītoki. Kei te tika a Pipi Waropai, e pōuri ana ahau. Ka tutū te puehu i waenga i a māua. Hmm, ko te whāinga nui ia kia tukuna ngā hara i mua i te tōnga o te rā. Whakaarohia ētahi rautaki e hoki ai ō kōrua kare ā-roto kia pēnei anō. tētahi mea e ngākau nui ana kōrua? Ko aku poi! Whakamīharo! Pai ki ahau te noho ki te taiao, ki te ngahere, ki te taha o te wai rānei. Hā! He rautaki anō tērā e mauri tau ai. Re, re, rautaki! I ētahi wā, he ōrite ngā kare ā-roto ki te wai e rere nei. Whī, ka kite rānei koe e Pipi? Āe rā, Tītoki, he ataahua nē! Ko ngā kare ā-roto ka rongo me āta kōrero e tau ai te mauri. He aha ētahi rautaki? He aha ētahi rautaki? Ko te whakatā me te ātaha. Ko te inu wai me te kai. He aha tētahi runaruna pai? He aha tētahi runaruna pai? Kanikani, waiata, mahi poi hoki. Tuitui me te awhiawhi. Noho taiao e. Whakaaro pai. Kia tau ko te rongo, te rongo. Ngā kare ā-roto. Tamariki mā, kua karakia tonu tātou. Tēnā koe Waropai. Huhuhuhu, kai te pai tamariki mā. E hia ngā raukura kei te kitea e koe, Pītau? Tahi, rua, toru, whā, rima! E rima! R, r, rima! Ka wani kē, Pītau. Ka maumahara koe ki te pū o te rā! R, r, raukura, R, r, rangimārie. Kei te rongo au i te rangimārie ināianei. Ā, kua hohou te rongo. Ka rawe, hoa mā! R, r, rawe! Kia tau, ki a tātou katoa te rangimārie. Hā ki roto, hā ki waho. Ah! Hei āpōpō tamariki mā! Kia ora Te Māngai Pāho, tēnā koutou i te pūtea tautoko. Ka pai!